Hermanas ut hermanos, este k'eemaq compartir li video a'in. Sa' li hoonal a'in pe'yaal nawaj rilb'al jun raqalaq raatin li Qaawa' naqataw sa' li libro Isaías capítulo 55 ut versículo 6 naxye, Sik'omaq li Qaawa' naq toj naru xtawb'al chan, cheyaab'aaq li xk'ab'a' naq toj naru texrab'i chan. Ut nawaj ajwi' rilb'al sa' sa' kaxlan aatin re naq teerab'i laa'ex li nekex'aatinak sa' kaxlan aatin. En la palabra de Dios nos encontramos en el libro de Isaías, capítulo 5, versículo 6, dice: Buscad a Jehová mientras puede ser hallado, llamad en tanto que está cerca. Li raatin li Qaawa' pe'yaal Umaraj li Qaawa' Dios ink'a' nokooxkanab'. Qasik'aq li Qaawa' naq toj naru toorab'i, qasik'aq li Qaawa' naq toj naru tqataw, qayaab'aaq xk'ab'a' li Qaawa' naq toj naru toorab'i pe'yaal. Toj yo'yooko re toj wank qahoonal re xsik'b'al li Qaawa'. Ink'a' naqanaw jo'q'e traqe'q li qayu'am, ink'a' naqanaw jo'q'e toowulaq, twulaq li qahoonal, twulaq li qakutankil naq tookamq. Mas us qak'ehaq qach'ool xsik'b'al li Yos re naq li Yos tixkuy chisach qamaak li naqab'aanu arin sa' xb'een li ruuchich'och'. Ink'a' naqanaw k'aru naqab'aanu. Kutan saqenk chiru li Qaawa' k'aru li qamaak, k'aru li qapaltil. Maajun wulaj tooruhanq xmuqb'al li qamaak chiru li Qaawa' porque li Qaawa' naxnaw chankiru wanko, naxnaw chankiru li qayu'am, naxnaw chankiru ma naqara li qas qiitz'in, mare laa'o naqamajewaheb' li qas qiitz'in, mare laa'o nokoo'ok chi aatinak chirixeb' laj k'anjel. Moko us ta a'an xin'uxman. Moko us ta a'an xtz'eqtaanankil junaq laj k'anjel, junaq li pastor too'oq xmajewankil moko us ta. Jo'kan naq li raatin li Dios naxye sa' li Isaías 55 ut versículo 6, Sik'omaq li Qaawa' chan naq toj naru xtawb'al chan, ut yaab'omaq li xk'ab'a' naq toj naru texrab'i chan. Jo'kan naq ninkanab' sa' eech'ool laa'ex inhermanos ut hermanas, amigos ut amigas li tex'iloq re li video a'in, k'ehomaq compartir. Li hoonal yoo chi nume'k. Li hoonal moko wan ta sa' xna'aj. Li kutan junjunq xik xik yooko. Ink'a' naqanaw b'ar too'oso'q. Li qayu'am ink'a' naqanaw b'ar traqe'q. Ink'a' naqanaw jarub'o twulaq xhoonalil li qayu'am. Jun ajwi' nanaw re ka'ajwi' li Dios. Jun ajwi' nanaw re li qayu'am ka'ajwi' li Qaawa' li wank sa' choxa. Jo'kan naq ninkanab' sa' eech'ool laa'ex li tex'iloq re li video, chek'ehaq compartir ut chek'ehaq chi lee mensaje. Wan jun li amigo li kixyehok chaq we sa' mensaje, moko inmajewankil ta ink'a' jun k'eeb'al animar malaj xk'ehal xkawil inch'ool naq b'aanu li hermano sahil ch'oolejil cho'q re pe'yaal. Chak'ehaq wi' aach'ool sa' xk'anjel li Qaawa' laa'at li amigo li nakatk'ehok chaq comentario pe'yaal sahil ch'oolejil cho'q eere. Laa'in mas nekek'e xsahil inch'ool, nekek'e xkawil inch'ool laa'in naq nekek'e chaq lee mensaje, nekek'e chaq xkawilal inch'ool. Li raatin li Qaawa' mas ch'ina-us, mas chaab'il li naxye sa' li Santil Hu. Laa'in mas nank'ojob' inch'ool rik'in li Qaawa'. Sa' jun kutan tye we li Qaawa' naq arin xatwulak chaq we us, porque Qaawa' wech'aal, li winq maak'a' xnawom sa' xb'een li qayu'am. Chetachan che junaq aj tuul naq tye we anaqwan arin xatwulak tatintuula, laj tuul maak'a' maak'a' naxnaw, ka'ajwi' li Qaawa' nim xwankil sa' xb'een li qayu'am. Sa' inch'oolejil cho'q eere, tqil qib' chik sa' jun li video.